Penampilan kendang cilik sama apa ini teh? Ayahnya tahu deh, ingat kamatan yuk, singkat. Aduh. Iya. Inilah kendanger cilik asal kebon Jayan. Tarik bapak. Ayah kene singkat. Tarik Pak Devi. Olahraga. Ada Dewan Diri kita. Jadi ingat ke hutang, gimana salah, gimana bibit-bibit, ujung-ujung ingat hutang. Kurang digoyang, Asik.
Pendangan cilik. Waduh, mantap. Mantap. Cebol. Asik. Aho. Se. Kapura Kebon Jayanti. Ya. Asik. Hep, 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 hep. Luluk